Hello, jotono no dipor kaham. Tini to Hojagiri ni sal. Hinkhe Hojagiri ni salo norok jotono no ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Hojagiri ni salo norok jotono enjoy khaidi, kaham khe tongdi. Abono ang God ni thani prayer khainai. Hinkhe chwng tini o amasongni nogo ta, nok kwtalo rondok sekha. Rondok kwtal semani bagwino salo no obo mwtai kisa ma rikha. Hinkhe teisa sari phango teisa Hojagiri mwtai ma rwbinai. Hinkhe abono o nok to complete wngya kho, kaisa o rondok nok simi complete wngkha. Hinkhe eko yang rok khe complete wngya kho. A room kaisa simi complete khainai, rondok ma sekha ta eko, omo bo complete wngya kho. Eko, omo bo complete wngya kho, eko. Omo hai ta, hai kheno rondok sena nangma bai Hojagiri ni dino sena nang hanta. Ang bo aswk kaham khe saimanya. Haini bagwi abo hai kheno ma hapkha. Onek try khaikha pairwna bagwi, eko omo khe kitchen room. Omo kitchen room bo kunu phano complete wngya kho. Complete khaina bagwi try khaikha, but complete khai se manliya ta. Hinkhe tabuk eko oro bathroom obo khai. Obo khai bathroom light rigana. Omo bathroom. Omo khe bathroom. Aswk torthaya omo khe. O jaga o kaisa basin bo rwnai. Eko yang obo khe toilet. Eko tei kaisa bo oro toilet. Eko yang o bo haino tei kaisa bathroom. Obo khe kisa kotor no wngkha. Eko kisa kotor no khaikha ta obo khai. O puilani abo khe kisa bathroom chikon. Eko hinkhe doga rok khe kath ni se khaisio. Tei kath rok ni hinkhe ba twi rok nang khe dakti nosto wngnai ta. Amtwi hinwi babu no samo se babu kunu wngya hinwi sao hinkhe ba. Eko kath ni no rwkha ta. Ang khe kath rok ni khe wngjakya ta. Babu khe kath ni no rwna hwno hinkhe ba rwkha. Eko wallpaper rok phano ma rwlainai ta. O wall rogo rwmani. Jate twi nang phano nosto wngya jat. Amtwi hinwi ma khaisinai ta. Eko complete wngya kha o. Hinkhe complete wngkhe norokno teisa ang pura puri complete wngkhe teisa video khainai. Obo khe tabuk complete wngyani video norokno phunukha ta. Hinkhe eko obo khe ama. Hinkhe babu rokoi tongo. Hinkhe eko yang side o obo khe kutha kwcham abo agi kolok tongmani, yang kutha pura khaksa swbaima khibikha yang nok tangna bagwi. Hinkhe ulo o kuthano swbaiwi tei kaisa room karinai, room karima pore tei kaisa bwskang twi khe siri karinai ta. A siri twi se mane sat saka thana bagwi, sat saka thana bagwi rogwi siri rok se kwrwi kho tabuk. Puila o jaga kwrwini bagwi abo hai wngkha ta. Hinkhe eko obo hai ta. Next video o norok nugwi mannai, o nok complete wngkha khe. Obo kintu ani nok ya do. Obo amasongni nok se. Means ang to kaijak kha ba, obo ani nok ya no kwlai kheno bwle. Tothok. Abi. Giling mana? Ya, kapai ko speed ko. Pas paya bong sitaba. Kam yak de bro na sa. Papa? Angya, angya. Ih. Mu doi thal sa na bro. Doi thal ya. Amo to sawana. Tamo, tamo, de. Good boy, ini papa do. Borok hamya, tamo chibi bai. Jar thali. Ye. Nonole. Oma. Eh, papa. Sayang. Ma, ma. Dadu bai bujak, dadu bai bujak do. Tamo kwkwi bwsa da wng thangkha papa? Nari ma khok twrwngwi. Tamo wng tongkha. Papa, tamo wngkha abo? Phade, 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 nogo phade, sunani. Iko nahadi sinoro swisa makbrwi achai rikha. Borok achaimani 15 days rok wngkhana. Hingke tabuk khe mokol rok nukbaikha ba borok bo beraina start khaikha. Hingke borok tabuk khe haino khasiklaio, thwnglaio, obo hai ta. Hingke oro makbrwini bisingo masa hingke kisa weak. Tamoni bagwi hingke dudh rok kaham khe ma chaya na hai ma tongo. Buma bo tangwi jani mai kaham khe chichaliya. Hingke dudh kaham khe ma chayani bagwi masa hingke kisa weak wngjak. Hingke actually abo o swirokni buma chini swi tongmani ya. Koyek din age chini oro phai boi phaikha, hingke orono bwsa bo achai rikha. Hingke tabuk khe chini no swi wngkha tabuk. Hingke abono swi to onek protect khaio borok rokno, kebo swi nang tongkha khe ang bai contact khai mano. Iko tabuk khe ang sarikni mombati rok mwswngwi rwbaikha nokha rogo. Tabuk iko chwng agi cherai phuru rok khe teibo naithok naithok khe ayang nokhla rogo pura nokhla rogo guriui rwlaio. Obo hwnkhe aswk kunu kwbangma khe rwliya, just nokha rogo simi rwkha. Iko aswk, aswk no ta. Ting, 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 ting. Nari, nari, naithokmani papa. Ye, ye. Nwng songna da? Nwng songna da, papa? Tongadi non sogwi do. Tabuk next nini bari. Iko tabuk hwnkhe to sarikni mwtai rwlaikha. Tabuk hwnkha khe hojigirini main mwtai rwkha ta. Salo hwnkhe to rondok semani bagwi se mwtai rwo. Hwnkhe tabuk chwng mwtai rwbai se chwng tabuk prosad chana bagwi chwng ready wngjak. Ama hwnkhe prosad bagwi tongkha tabuk. Hwnkhe chwng tabuk prosad chalaigena. Myntra ni kaisa parcel sokphaijak. Ang tabuk obo open khainai. Norokno phunukgana. Ko naidi amtwi hai. Tabuk ang khulugwi naigena. Bahai. Iko obo hai. Libas ni ta. Bahai na naithoka sabaidi. Ko dupatta. Dupatta ko hai. Papa naithokjak na. Mihimwi nai tongkha. Horni chamung mai chasinai ang. Hwnkhe tini ni video to osuk jora tini wngsinai. Hwnkhe jotono no sana muchungo ani channel no jodi no subscribe khaiya kho hwnkhe please subscribe khai di, share khai di, like khai di. Hwnkhe jotono no hor kaham.